Krama Désa Pakraman Pajahan, Désa Pupuan Tabanan, daweg purnamaning kapat ngamargiang karya ring Pura Puseh Désa irika. Pamargin karya taler karauhin I Déwa Ketut Sutadwa, ngangganin Gedé Ngurah Ambara pinaka Ketua Kumbasraya Bali sané nénten prasida rauh. Bendésa Adat Pajahan Jero Mangku Gedé Ketut Suardika sané sepisanan pinaka manggalaning karya nlatarang dudonan karya sané kamargiang irika, minakadi ring tanggal 23 Séptémber warsa 2018 kamargiang nyujukang pangulapan nglantur mendak Ida Betara kabéh ring wewidangan Désa Pajahan, minakadi Ida Batur Sumedang, Gunung Ina, Batu Panti Bedugul, lan Batur Pajahan Wanagiri. Tetujon mendak Ida Betara Susunan ring Désa Pajahan wantah mangda taler nyaksinin pamargin karya. Sasampuné kapendak, katur raris upacara pecaruan eka sata miwah nyapsap kala mijihaya. Majalaran antuk upacara punika, kaaptiang prasida nyuciang buana agung. Dudonan karya selanturipun nedunang Ida Betara majalaran antuk upacara makiis. Sangkaning doh saking segara, makiis kamargiang ring beji. Pamargin makiis kalanturang antuk nglinggihang Ida Betara ring gedong palinggih soang-soang. Krama désa irika raris ngaturang upacara upakara marupa rakan canang pajegan. Jero Mangku Suardika ngwewehin, karya kamargiang tigang rahina, santukan pangempon pura wénten 350 KK. Akéhnyané krama panyungsung mawinan krama irika kepah dados tiga nganutin among-amonganipun. Ring tanggal 24 Séptémber kamargiang nyuung. Ring tanggal 25 Séptémber kalanturang antuk pameteng pujawali, tegep antuk sesolan rejang déwa, rejang daha truna, rejang rénténg miwah rejang sari. Dudonan kalanturang antuk pangeluaran mangda Ida Betara lédang napak tedun malila cita. Ring rahina wengi kamargiang upacara ring Puri Luhur Kangin, pinaka linggih amerta sané banget kapingitang krama irika. Amerta puniki sané kaicén majeng krama ring pucak pamargin karya. Pucak karya taler kadagingin antuk tari ngalap kopi pinaka maskot Désa Pajahan, santukan krama irika wantah akéhan pinaka petani kopi. Sesolahan ngalap kopi wantah kasolahang rikalaning wénten pujawali kémanten. Malarapan antuk upacara puniki, krama irika kaaptiang prasida kaicén karahayuan, karahajengan, saha kasukertan. Kepada masyarakat semuanya agar mendukung yadnya-yadnya semuanya ini, kepersatuan dan kesatuan biar dipupuk, dan harapan kami kepada Tuhan Yang Maha Esa, biar kami diberikan keselamatan, kerahayuan, diberikan hasil yang berlimpah, diberikan kesejahteraan. Itu harapan kami. Ngangganin Ketua Kumbasraya I Déwa Ketut Sutarba ngajiang becik pamargin upacara ring Pura Désa Pajahan, Kecamatan Pupuan, Tabanan. Upacara puniki taler pinaka cihna nglestariang tetamian kabudayaan sané katami krama irika sané pinaka bisama panglingsir. Srada bakti saking krama Bali pamekas krama Désa Pakraman Pajahan, Kecamatan Pupuan, taler kaaptiang setata nincap. Punika taler ring rasa manyama braya, sapunapi darma agama miwah darma negara sida imbang kamargiang. Déwa Ketut Sutarba ngwewehin, sangkaning Ketua Kumbasraya wénten pialang, mawinan Déwa Ketut Sutarba rauh ngangganin Ketua Kumbasraya. Samian dudonan upacara sané kamargiang krama Désa Pajahan, kaaptiang prasida mamargi antar labda karya. Nantinya dapat ditindaklanjuti atau dilanjutkan oleh para generasi penerus, sehingga apa yang menjadi bisama panglingsir pendiri Désa Pajahan ini menjadi suatu bingkai atau suatu tuntunan untuk tetap terjalinnya rasa gotong royong. Agung Krisna, Bali TV.